di angka ari nami. Dison ro hami donganmuna boru paradaton di Padulu. Sesuai dohot jolomuna, ima marsiarahon manang marhitehon di na umaros pungu rata sian tangan ni amanta on Ompu Parsaoran Doli. Alani i martangiang ma hami antong tu Amanta Debata. Jala parsungkun nami hamu, manangkas do hami di na umaros pungu rata sian tangan ni Ompu Parsaoran Doli. Boi ma bereng hami tangkas dison siparsaulian, ndang dope marhasohotan. Di pudian ni amanta on, di huma ibana marhasohotan, dongan na gabe, dongan na saur. Songon i ma hamu saluhutna na sahat. Sai anggiat ma sai pasahathonna. Tu penggeng ma hamu saluhutna. Sahat ma tu angka na marsuhu, sahat ma tu angka na marsuhu. Oke, asa songon i ma. Songon i angka na dua-dua. Asa boi na aek di sumur, aek di kota. Sude ma hamu na sahat tu angka na marsuhu. Jala songon i ma. Asa ma i. Baen hami ma jolo gondang mula-mula i, ai marmula na denggan, marmula na uli. Asa jumpa di na so denggan ni amanta on, jumpa angka panggabean, jumpa parhorasan, baen hami ma gondang mula-mula i. Gondang somba i, dohot padomu tu gondang sahala. Ai dipasahat somba on, i do sian pasupasu, asa dipasupasu sude nasa hasuhuton bolon. Baen hami ma. Dongan nami boru paradaton. Didokkon do jolo nami nunga diharohon hamu ma. Ima marhite naung jumolo marjumolo natuatua nami, Sarimatua. Alani i nunga dibaen hamuna las ni rohamuna songon na mangondaondai natuatua nami on. Jala las tongtong dipasahat hamuna angka hata na uli, hata pasupasuan tu hami bona ni hasuhuton. Anggiat ma tutu songon na nidok muna i angka amang, asa di pinompar ni natuatua nami on, di angka na metmet i tutu di purpur magodang, di angka na marsikola, dilehon Tuhan tutu bisuk dohot hapistaran hamuna. Olo tung songon dia pe annon somba ni uhum nami mandapothon hamuna dongan boru paradaton. Las ma roha ni dagingmuna, las ma roha ni tondimuna. Didok natuatua, ndang sundat inna bulung, ndang so sangkot badia. Ndang sundat bahenon nami uhum tu hamuna, dongan nami boru paradaton. Nang pe sibahenon nami na so sadia. Alani i, musik nami, laho ro ma hami mandapothon dongan nami boru paradaton. Baen damang ma musik na on. Las ma roha ni tondimuna. Anggiat ma tutu di ari on, ditambai Tuhanta di hami angka pasupasu. Asa boi tama sian i muse di angka ulaon marlas ni roha, boi pasahaton nami tu hamuna. Botima. Hata ni natuatua mandok, asa andung harupa ma i tanggoyo ni lobu, andung hatiti tanggoyo ni horbo. Saluhutna ma hamu, penggeng saur matua, patogu-togu ni pahompu, sahat ma hamu tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Didok natuatua, tinaru ma i tio, binahen tu pangungatan. Bahen ma sitio, laos patogu ma. Ndang na pola manungkun be hami, nunga pe hami be husungkun mulai nangkiningan, ahu do parjolo, tong ahu parpudi, boha do muse sada rohangku, sai mulak-mulak. Alai i do na bana, i do las ni roha i. Jadi on pe di hamu suhut nami. Songon las ni rohamuna. Hualashon hami, Parjolo dohononku sian hata ni Tuhanta i, na tarsurat di Ibri 4, bindu 4. Marlas ni roha ma hamu di bagasan Tuhan i. Ulangi mandok, marlas ni roha ma hamu. I do las ni rohanta. Alani i di hamu suhut nami. Andorang so tadok be mula-mula. Ende do puji-pujian, tangiang do anggo pangidoan. Di bagasan tangiang nami, di bagasan tangiangmuna. I ma di parmonding ni lae nami, dongan sahuria, sintua, pangula di tonga-tonga ni huria i. Tung masih arga, alani i di hamu saluhutna, angka pinomparna saluhutna, songon nidok ni natuatua ma tutu. Ganjang aek di sumur. Ganjang aek di bondar, tio ma aek di sumur. Luhut ma hamu siganjang umur, jala huhut sitorop pinompar. Di na adong di hurianta i, tarlumobi ma hami sian seksi Korama na adong di lingkunganta i. Hami amang, laos di bagasan tingki on ma hatahon nami, jala pasahaton nami songon dos ni roha nami, naung hubaen hami sian dos ni roha nami di angka naung salpu i, molo anggaran dasar dohot anggaran rumah tangga naung tarsurat do i sian dos ni roha nami. Jadi santabi amang, molo tung pe hupasahat hami nuaeng, otik so sadia, otik sipir ni tondi, godang butong-butong, asa mamasu-masu ma Tuhanta na martua Debata, asa anggiat di na otik parbue pir dipasu-pasu Tuhanta ma i, gabe marlipat ganda tu angka ari na ro tu hamuna pinompar ni amangboru nami on. Tung songon i pe hata na otik, hata na pendek na boi hupasahat hami, sai anggiat ma Tuhanta na pasahathon pasu-pasuna. Botima. Sianjur mula-mula do, Sianjur Mula Tompa. Ala marmula do na uli, marmula do na denggan, pandangan ma do sian i gondang mula-mula i. Somba. Puji ma Jahowa ale tondingku, jala unang tung halupahon sude denggan ni basana. Alani i marsomba ma hami tu Amanta na martua Debata, nang angka tu raja na di dolok, asa anggiat tu dengganna diampe Tuhanta angka pasu-pasuna, tarlumobi ma di pinompar ni Ompu Parsaulian Doli on. Pandamang ma gondang somba i. Asa liat panggabean, liat nang parhorasan. Dohonon nami ma songon hata ni natua-tua. Sihata sitodong ma i batu na godang sampe tua. Simpur ma dakdanak na metmet, tu pegengna ma pinompar ni Ompu Parsaulian saur matua tu joloan ni ari on. Alani i di hamu parmusik nami, pandamang ma gondang liat. sian pendidikan, kesehatan. Digokhon jujur nami nunga diharohon hamu angka amang inang. Sian hami angka amang inang, ro ma hami laho mandapothon hamuna. Molo tung songon dia pe, molo tung pe, molo tangan marsomba hami ro mandapothon hamuna. Las ma roha ni dagingmuna, las ma roha ni tondimuna. Didok natuatua, ndang suda inna bulung, ndang so sangkot balian. Ndang suda inna umbahenon nami tu hamuna, amanami dohot inanami, nang pe sibahenon nami na so sadia. Alani i ro ma hami mandapothon hamuna. Di hamuna parmusikna, laho ro ma hami mandapothon amanami dohot inanami na ro sian tongatonga ni huria, na songon i sian pendidikan dohot kesehatan. Baen damang ma musikna, parmusik. Horas ma hamu na manjalo angka amanami inanami, lam tu gandana ma di hami na pasahat boti ma angka amang. Ima tutu, Tuhanta ma na mamaloshon. Asa husimpuli ma songon hata sian hami. Asa dengke di Tao Toba ma inna mardikat di batu, dibahen ma tu pinggan pasu. Pininta di angka ulaonta, pininta di mangondasita, Tuhanta ma na mamasumasu. Asa hupaduahali ma, tombak ni sipinggan ma inna tu tombak ni Simamora. Manang tu dia hamu manangka, tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Asa hupaduahali ma tutu. Sahat solu, sahat ma tu bontean. Leleng ma hita mangolu, jala sahat ma hita, sahat ma tu na gabean. Jadi ala ni i ma parmusik nami, sahat ma di hami hasahatan sitiotio i. Di suhut nami, di gokhon dohot jojomuna angka amang, nunga ro be hami dison, Hami tongtong do hami manise tu hamu di haroro nami di bagasan tingki on. Ima na paadong-adong na tutu on, songon dia ma hatana, sidok na uli, sidok na denggan, tangkas ma dipasahat suhutna. Di sangkap dohot di roha nami, anak saur matua na tua-tua nami on. Hutang hami hamu pemerintah setempat. Asa dohot do hamu amang. Di mangonda-ondai na tua-tua nami on. Alani asa boan hamu hami tangiangmu. Tu angka tingki na mangihut on di hami pinompar ni Ompu Parsaulian Doli on. Na boi angka na uli hami jumpa na hujalahi hami. Asa anggiat tu angka tingki na mangihut on di angka pinompar ni Ompu Parsaulian Doli on. Di angka na so dapotan rongkap, dilehon Tuhan ma rongkap. Di angka na metmet, dilehon ma di boru magodang. Magodang di pamatang, magodang nang di partondion. Di angka na parsikola pe, sai lam tambai Tuhan ma bisuk. Di angka na mangalului dalan ni angka parkarejoan, sai dipabangun Tuhan ma dalan ni parkarejoan. I ma hatana amang pemerintah, i ma buana, songon i ma sidohonon. Ala nunga ro gokhon ni suhut nami di bagasan tingki on, naeng ondang-ondang nami ma na tua-tua Ompu Parsaulian Doli on. Amang pande nami, asa marmula gabe, marmula horas. Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa. Tangkas ma baen damang gondang mula-mula i. Laos padomu damang ma tu gondang somba i. Asa anggiat tu joloan on marmula na uli, marmula na denggan, jala sude pomparanna tongtong na somba tu angka donganna jolma. Tangkas ma baen damang, laos taputar sahali tu kananan. Martamba-tamba angka na uli, martamba-tamba angka na denggan. Amang suhut nami, loas hamu ma jolo hami mangaliat-liati na tua-tua on, asa anggiat tu joloan on liat parhorasan, liat panggabean, songon na nidokmuna i di pudian ni na tua-tua on, asa anggiat tu joloan on tamba ma di hamu angka ampambaga na lomak, sai tu dolok tu toruan hamu, sai muruk-uruk ma. I ma pangidoan nami di bagasan tingki on suhut nami. Amang pande nami, asa huliat-liati hami jolo na tua-tua on, tangkas ma baen damang gondang liat-liat i. Jala pun do alu-alu tangkas do di bagasan tingki na burju sude pomparan ni amang on. Asa husimpani do Ompu Parsaulian on. Nunga di dia disimpan sude tu tuar ni kopina dohot jerukna i di bagasan tingki on. Baen damang ma Gondang Kusipi. Nga dipaboa be tu hami sitamu inanna i, jala tangkas nunga dipaboa be tu hami. Anggiat ma tu joloan on martangiang hami tu Amanta Debata, asa dipasupasu Tuhan ma hamuna saluhutna. Di hamu saluhutna hasuhuton na tininggalhon ni Ompu Parsaulian on. Molo tung songon i pe, na boi tortornami mangondasi natuatuanta on, Tuhan ma na manambai angka pasupasuna di hamuna. Sidok boti ma hami suhutnami. Didok natuatua, ndang suda tenda bulung, ndang so sangkot padia, ndang suda uhum. Uhumnami, nang pe sibahenonna so sadia. Alani i angka amang, ia mudok angka inanami, naeng ro ma hami mandapothon hamu. Alani i amang parmusiknami, baen damang ma jo gondang musik na alon-alon i ma baen. Pasahat hami, tarlumobi ma tu hamu angka inanami, angka tulisinami manang na holit. Anggiat ma tu angka tingki na mangihut on, Boi umpama sian i na boi pasahathon nami tu hamu amanami, inanami. Asa dohonon nami ma songon na nidok ni na matua. Asa bagot do na marhalto, dolok do na margogoean. Horas ma hamu amanami, inanami na manjalo. Sai lam tu gandana ma di hami na pasahathon. Sidok boti ma hami. Asa binaen aek di binoan inna, aek tio binaen tu tabutabu, baen damang ma asa hatat dohot sitiotio. Alai jolo parjolo ma ebang-ebangna i asa paduahon. Hami mandapothon hamuna, i ma na marsialahon na dialapna sada tongatonga ni ulaonta sadari on, sada ama na malos bulung-bulung satongtonganta. Apala di tingki on ro do hami songon na mangondasi amanta on, i ma Ompu Parulian Doli, Parsaulian Doli. Di sian i amang, naeng mangkatai ma hita amang, angka amang sibatuanku, songon i angka tulang na basa. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Asa gokhon ma inna sipaima, jojor sialusan. Di na ro hami jongjong ma i, i ma di tonga ni bagas on. Didok na matua, jam pesi inna tu pingkiran ni sopo. Ai ndang sala hami borumuna manise, ai nang pe tirakkas binoto. Haroan na uli, haroan na denggan, na naeng sibegeon ni sibalangi, na naeng sibegeon ni roha, tangkas ma bona ni hasuhuton marbaoa. Ia di boana, i ma di naung taparuparu natuatua nami on, Ompu Parsaulian Doli on, di angka ari naung salpu i. Dialap Tuhanta sian tongatonga nami manang sian tongatonganta saluhutna. Di bagasan tingki on, asa jagar, asa sangap natuatua nami on. Marningot hami songon na nidok ni na tarsurat i di patik paningot. Dison hami jongjong nai, i ma boru ni hulahula nami on. Mulai sian tanggal 3 sahat tu tanggal 7. Baen ma amang gondang somba i, das padomu ma tu, gondang ma i amang gondang mulamula i, das padomu ma tu gondang somba i. I ma na marsialahon, na pogostan sada ama di tongatonga nami pada tingki on. Asa liat parhorasan, liat panggabean ma antong di pinompar ni i ma amanami Ompu Parsaulian Doli on. Baen ma amang gondang liatliat. Somba marhulahula hami ma hamu boru nami. Molo tung sadia pe na boi tarpasahat hami annon, leleng na mangelek hamu. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimu. Songon i ma sidohonon nami tu hamu. Amang parmusik nami. Laho ro ma hami mandapothon pargellengon nami on. Baen ma na lamot i on. Songon i na boi tarpasahat hami angka hula-hulam. Martangiang ma hita tu Tuhanta marhite basa i. Anggiat tu angka tingki na mangihut on, tiur-tiur pansarian nami, gabe na niula ni tangan nami, nang na niula ni pingkiran nami. Asa tongtong boi hita tu angka tingki na mangihut on boi di bagasan las ni roha. Asa dohonon nami ma songon na nidok ni natua-tua. Bagot do na marhalto, dolok do na marbobean. Horas ma hamu saluhutna pargellengon nami na marjalo. Sai lam tu gandana ma di hami na marpasahat. Sidok boti ma. Nang di ulamuna sibahen papahanmuna nang di huta. Di singkat ni na dipasahatmuna, dileanmuna tu hami angka pargellengonmuna. Ganda ma sijama ni tanganmuna. Antong bagot na marhalto ma di ganda na marbobean. Horas ma hamu hulahula nami na pasahathon tu hami gellengmuna. Hipas ma hami na manjalo. Sidok boti ma angka raja i. Antong, terus ke kima ke amang. Antong di hamu amang parmusik nami. Nunga singkop ulaon nami pada tingki on. Hinauli na ia tuan batu batu hatan. Bama amang sitiulo hasatan. 227. Ngolu ni tondingku, ho do haporusanki. Di ho nama diringku, ro di nasa langkatki. Sai anggiat ma angka poda na uli na dipasahat ompung gabe boi dipeop hami, jala boi gabe anak sihoda-hoda hami tu joloan ni ari. Angka na sikola, lancar-lancar angka na sikola, angka na karejo lancar, angka na marorok, sai dipatupa Tuhan ma, dipatupa Tuhan ma angka rapatna. Mangkorasi ma sahala ompung, selamat jalan ma ompung. Nunga songon i ompung di lambung ni Debata. Angka poda na uli ni sian ompung i, gabe pedoman ma di hami ompung, asa gabe angka na marasi hami tu joloan ni ari. Selamat jalan, Ompung. Hipas-hipas ma hami angka pinomparmu. Mauliate ma di sude pula-pula ni Ompung, di sude haburjuon ni Ompung, sian hami jadi sada sinuaton di hami, anggiat hami gabe dara di hami asa boi mardua, lebih baik lagi ke depanna, lebih jadi satu pedoman di hami, anggiat ma tu joloan nami lebih denggan, lebih denggan, lebih giat lagi untuk belajar maupun untuk kerja, baik juga yang mencari jodoh lebih diberkati Tuhan untuk mendapatkan jodoh yang lebih baik lagi, yang dapat lebih mendekatkan diri untuk keluarga. Sapoda, haburjuon, semoga denggan dalan ni Ompung tu surgo, nang hami pe na ditinggalhon denggan di sude di bisnis, di mangalului karejo, mangalului jodoh, sikola, dohot na lain-lain. Semoga ma sai didongani Tuhan, manang di dia pe denggan. Jalan hidup kami. Jalan apa ya? Ompung mudah bahagia di surga. Ompung mudah sehat. Udah nggak sakit-sakit lagi ya, Ompung, ya. Terima kasih, Ompung, atas kenangan-kenangan ini. Terima kasih juga nasihat-nasihat. Kiranya kami tetap bisa menjalankan nasihat-nasihat Ompung dan bisa melakukan itu. Sekian, terima kasih. Mari kita panjatkan puji syukur kepada Tuhan atas berkatnya kita bisa menyelenggarakan acara sampai hari ini dalam keadaan lancar semua, berjalan dengan baik. Kalau aku pribadi mau ngucapin selamat jalan ya, Ompung. Ompung udah sembuh, udah nggak ngerasa sakit lagi, udah nggak nahan sakit-sakit lagi, udah nggak minum obat lagi. Ompung udah senang, udah sehat, udah berkumpul, udah bertemu sama Tuhan. Semoga kita yang ditinggalkan bisa sehat-sehat semuanya. Kita bisa melanjutkan apa yang udah Ompung kerjakan. Dan semoga nasihat-nasihat Ompung, kenang-kenangan yang udah Ompung tempat ini. Untuk Ompung, selamat jalan, Pung. Ompung sudah senang di sana, sudah bahagia, sudah nggak sakit-sakit lagi. Biarlah nasihat dari Ompung selama ini bisa kita lakukan. Walaupun Ompung sudah pergi, tapi Ompung tetap hidup di hati kami. Biarlah juga kami yang masih di sini diberikan umur panjang, kesehatan, dan apa pun yang kami kerjakan dapat dilancarkan. Sekian, terima kasih. Nggak ada lagi nanti yang kurang harta, Bu. Nggak ada lagi yang melinting. Ompung. Cuman Opung yang bisa buat aku ngomong kalau bahasa Batak. Nggak pernah aku ngomong sama Opung bahasa Indonesia. Ito masih ajar au bahasa Batak. Dia mau au bahasa Batak, ito. Molo telepon, kamu nggak diangkat. Boasa nggak diangkat, molo teleponku, ito? Sibuk. Udah, Opung nggak kedengar. Nggak ada lagi yang nelpon aku. Nggak ada yang nanya kabarku lagi. Opung janji kalau aku udah lulus nanti, Opung datang wisuda. Tapi Opung udah pergi. Opung janji kalau aku nikah, Opung kasih aku kado kan. Tapi Opung udah pergi. Opung, Opung kan. Nasihat yang Opung kasih selama Opung bertemu aku maupun bertemu yang lain, semoga nasihat-nasihat Opung atau masukan Opung bisa lebih baik lah pada aku. Selamat jalan, Pung. Semoga Opung bisa mendoakan cucu-cucunya dari surga. Semoga kita bisa lebih kompak dan lebih kompak walaupun udah nggak ada Opung. Doakan juga aku, Pung, supaya yang pernah kita obrolin bisa jadi kenyataan dan bisa membuahkan hasil, Pung. Terima kasih. Terima kasih untuk nasihat-nasihatnya yang telah diberikan kepada kami. Semoga kami ditinggalkan, diberi kesehatan, diberi kemudahan, Tuhan. Kita panjatkan puji dan syukur kepada Tuhan karena sampai saat ini kita dapat berkumpul di tempat ini untuk melihat Opung yang terakhir. Biasanya kita berkumpul kalau lagi ada tahun baruan. Sekarang Opung udah. Buat Opung. Maaf ya, Pung. Nggak bisa menuruti permintaan Opung. Terima kasih, Pung, buat semuanya, buat segala masukan, segala nasihat-nasihat. Maaf, Pung, kalau aku belum bisa jadi panuar yang baik buat Opung. Belum bisa jadi contoh yang bagus buat adik-adik. Semoga Opung di sana nggak sedih ya, Pung, ya. Doakan aku juga, Pung, doakan cucu-cucu di sini biar bisa selalu rukun, bisa melanjutkan Apa yang Ompung wariskan, bisa terus berkumpul, bisa terus ada terus Ompung pinompar Bosor Marsolia, pinompar Ompung Israel. Kami terus di sini bisa berkumpul walau tanpa Ompung di sini. Selamat jalan ya, Ompung. Bapak, nang merasa kini masih muda-muda. Sonang ma ho disa, Bapak. Unang pola taringoti marubat, marubat, marubat. Sehat do ho, Bapak. Sai anggiat ma di na tininggalonmu gabe hipas ho, Bapak. Molo tung pe nunga ho, Bapak, holan bereng-bereng ma, Bapak. Holan gabe tong marsak ho disa. Nga didapothon ho be, Oma i. Unang pola pikiri be, boha ngolu ni borungki. Boha parngoluanna. Tenang ma ho, Bapak. Sehat do ahu, Bapak. Sehat do ahu. Ndang adong be mandok. Mangkatai ho tu itomi. Mangkatai ho tu itomi. Nang pe sai hutahan nang martelepon ho, Bapak. Sai holan i do hupingkiri, Bapak. Alai nang pe songon i, Bapak, borhat ma ho. Sonang ma ho dohot Oma i. Disi dapothon ma imana. Anggiat ma tu joloan on, Bapak, sude angka pinomparmu, hami angka pinomparmu sude, Tuhan. Tuhan, Bapak. Sai dilehon Tuhan i tu hami angka pasupasu, sada ni roha. Malum be ho, Bapak. Selamat jalan ma di ho, Bapak, da. Tulus ma ho laho tu lambung ni Tuhanmi. Sonang ma ho di siamunna i. Unang pola manailu be ho tu pudi. Tong ma hami buat di tangiangmu, Bapak. Nga hujonok ho tu Tuhan i, asa tongtong hipas hami, marsada hami, Bapak, jala tongtong diramoti hami. Songon i ma. Bapak sai, ala dilehon tu hita kesehatan, boi marpungu dison. Ima, naung ramoti ni Bapak on. Sian awal acara sampai akhir berjalan dengan lancar. Bapak, ho i do huhut, ho do parbengkel. Molo mate ahu, haduan bengkel do ahu. Ala molo denggan-denggan hamu sude, sipaolo-oloan do ito ni. I do mambaen ahu mangolu, nang pe mate ahu. Ninna. Jadi, sebesar apa pun masalah, ingkon pos do roha di Tuhan. Molo tangis pe ho, jou Tuhanmu. Tidak ada yang tidak bisa diselesaikan. Ninna Bapak ma. Molo mulak ahu, pasti mulak ho. Guna nang sikola ninna bapa on. Boha na marsa do bapa mangulak ahu. Boha do di waktu na gelek hami di diri ni dengko. Ba beda di sarupa di dengko. Nang pe songon i bapa, akorasi ma sama. Toho do na didokkon mi. Sude jabu na bagak, mobil dope na bagak, kareta on jabu. Godang pe tano. Titipan do i tu ahu. Suami atau istri, anak, titipan semua. Ho tinggal mandalanhon na denggan. I do bapa. Holan Tuhan i do tutu do. Hupas do rohana. Elanton do bapa. Nga na singgung bapa. Horas ma salam bapa. Anggiat tutu boi hami mangoloi tu ito on, tu anak muda on. Asa gabe asa torus tutu mangolu di kehidupan nami. Pos do rohangku. Bapa on masuk surga. Sai burju. Nang mandokkon jejek. Bersyukur hami bapa, punya bapak seperti bapa. Ise goar ni bapakmu? Sintua Maule. Mauliate. Otorita pe jolo masuk. Karena kenapa? Bukan karena kepintaran bapak. Hanya di burju ni bapak. Mauliate ma tu bapa. Horas ma salam. Dos roha nami dison sude polisian. Di parmondingmu on, marpungu sude. Dikasih kesempatan buat ulasan Purwakarta. Alani i, asi roha ni Tuhan tu bapa. Sehat-sehat sude na tinggalhonmu. Tong do mangolu ho, yakin. Nang pe mate ho, dagingmu do na mate. Anggo tondimu, marsahala do. Alani i, sai denggan ma tu joloan ni ari on, apapun direncanakan, angka pinomparmu. Semoga berjalan dengan lancar. Angka pahompu, keluhanmu hona siparsaulian. Sude di parngoluan i, Bapa, na hulahula, na marianakhon, na mardongan tubu, sude ma tahe. Anggiat ma tutu ari jamita na mangolu di hami angka pinomparmu, boi tutu ulaon hami saotik pe songon na niulahon i, Bapa. Loja ningon, Bapa, bere ningon, molo sian ningon. Loja do ulaon na denggan. Alai horong i ma bereng hami. Partuat do tutu, Bapa. Singkir do tutu. Hona tu hami angka pinomparmu saluhutna. Ndang boi bagak i. Sai anggiat ma mudah-mudahan nang nidok ni Bapa. Asa toho tutu ale tutu. Toho tutu Bapa, parjamita di hami angka ianakhon. Kolok kode roha niba. Di angka poda ni bapa on, alai ma jolo rohangku. I ma tutu pangalap ni Tuhan di bapa on. Bapa. Hurang do ra ate, nunga di hami, boi ma hami na di huta. Molo ro hami ra tuson annon, ndang adong be hubereng hami. Ndang adong be gaja humol. Alai Bapa, nunga sonang hona i. Manghorasi ma badian Bapa. Tangiangkon sude angka pinomparmon. Anggia angka boi on marsogot. Mangihuthon bogasmu Bapa. Anggo tung poda tutu Bapa, mansai godang tutu Bapa, siturushon Bapa. Baen pe tu angka donganna, tu angka ina, tu dongan baoa, tu sude tahe. O Bapa, anggiat ma tudu ni Tuhan tu angka gellengmon, pinomparmon. Bapa, molo tung adong pe angka dosanami di tingki ngolum, ndang tarbaen das so godang angka dosanami, hahurangan na hubaen hami tu Bapa. Maafhon ma iba da Bapa. Sonang ma ho di lambung ni Tuhan i. Jala tangiangkon ma hami angka pinomparmon. Lumobi ma hami sian keluarga ni si Mangidu. Ndang ison ne helam ni, kebetulan ne nga laho helam. Tung holan ahu pe Bapa na mandokkon hata terakhir tu Bapa. Nunga ison ma da Bapa angka pahompumi. Selamat jalan ma di Bapa. Parjolo di rumah sakit. Menurut ompung memang terminta anaknya. Karena butuh memang. Tolong memang parunya itu. Rohani Thomas Magdalena, Tuhan Yesus dan Tuhan Tuhan. Memang. Nunga sampe tolu ni angka pahompu, tama sian jolo. Nunga sian na laho ma parjolo, pahompu ni hamu di jabu on. Tong do songon haporseaonmi. Memang saksi na mangolu ho di ahu di marhaporseaon. Molo rimang-rimang pardalanan ni ngolum, songon haporseaon ni si Job i do ho. Aha pe pardalanan ni ngolum, tongtong do ho mamuji pasangaphon ni Tuhanta i. Ndang lupa ho marminggu di na mamuji Tuhanta i. Pasahat sude na dalanmu, asa Tuhan na patulehon ni ngolu. Molo songon na memang tu ho, unang mabiar ho ito. Unang mabiar ho. Ahu pe songon ho do na masa, ndang tolap di rohangku. Hape boi do. I do. Dongan na balga di ahu, Bapa, di na masuk laho parhukumuon. Sude patupahon ni Tuhan i do. Molo songon tu ho, di tu Bapa ni. Makasih, Bang. Untuk kita menghadap ke balasan satu hari ini. Ima tutu, Amang. Uju di ngolum, di ulaon tutu pangurupianmu di hami angka pinomparmu. Mauliate ma tutu. Sude angka tulang nami tutu, Amang. Tulang nami do i. Selamat tinggal ma tutu, Amang. Selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami. Tangiangkon ma hami tutu angka pinomparmu. Dalam tu sehatna ma, Amang. Dalam ma tu dengganna ma hami angka na marhula-hula dohot angka na marhula-hula. Sude ma angka pahompum. Manang aha isi ni parisana, diparsabai ma, Amang. Terima kasih. Sadari on hita marpungu dison, mamereng amang na laho sian hita. Mauliate ma amang, sude angka poda-podami di tingki ro sian bona pasogit tu Jakarta. Nuaeng hami marpungu dison. Sude angka poda-podami, hami laksanakan amang. Sai lembut amang, selalu mamodai hami angka pinomparmu. Mangalean saran, bimbingan tu hami. Hami laksanakan sude. Sai Tuhanta ma dongan ni amang. Diterima di sisi Tuhan sude angka kesalahan. Hami martangiang. Mauliate ma sude angka bimbingan na dilehon amang. Tongtong hita seluruhna dipasu-pasu Tuhan. Tarlumobi ma songon i sandiri, amang, di taon-taon terakhir on bekerja bersama do hami dohot amang on di angka ulaon nami Siganuar. Jadi tung mansai lulus situtu do rohangku molo sian partingkian on. Ndang adong be rohangku marsitukar pikir. Alai na pos tu rohangku di pudian ni halak amang on. Pasu-pasu na sian Tuhan i tongtong jaloonta. Asa anggiat tu joloan on dipasu-pasu hami saluhutna angka pinomparna, sude angka pahompuna, boru-boru na godang, nang tu malona, nang tu pesta. Jadi tung otik be hatangku, selamat jalan ma di amang, selamat tinggal ma di hami. Rohamuna amang, inang, tunggane nang ho. Dilehon hamuna do nasa gogo ni rohamuna, nasa gogo ni pingkiranmuna. Tarlumobi di na laho mangurus manang na padengganhon damang on. Anggiat ma tutu tu joloan ni ari on lam ditambai Tuhanta tutu ganjang ni umur di hamuna amang, inang, angka tunggane, inang bao. Lam ditambai Tuhanta ma tutu dos ni roha di hamuna, dos ni rohamuna lam tamba ma tutu suang songon i nang di hami borumuna. Asa anggiat ma tutu boi songon na nidok ni natuatua tutu. Rampak marimbu tu ginjang, rampak marimbu tu toru. Di angka na mangalului parhorasan, parlabaan tu angka tu joloan ni ari on. Antong sahat tu sadari on pe tongtong do hubereng rinding ni hamuna raja ni hulahula nami. Holan diboto hamuna damang on di naung marujung ngolu. Tung mansai borat do di rohangku. Mandok sidohononku tu amang. Mulai sian na baliau amang. Sahat tu na tu rumah sakit. Suara didokku amang, aduh. Telu ma i amang. Na di ari Minggu i, na di ari Sabtu i amang. Hita na dua do di rumah sakit. Dapot ari Minggu pagi hulean damang mangan. Dilean suster ma ubat amang. Hulean do tu damang. Na terakhir ni ari Minggu i, borhat natuatua on laho marulak tu Medan. Mulak hami sian tonga ni bagas on. Ro pahompuna, Bapa, kita tidak datang lagi ke rumah ini. Boasa inang? Ompung sudah pergi. Mulak do parsarungkut i. Na marulak do hidupku. Ternyata jawaban asing dibaen Tuhanta. Bapak ini pergi untuk siapa? Dan ternyata amang, molo rap hita santabi rohani, olo do hami modom di jolo ni TV an, molo malam Minggu sai mangkatahatai ma, olo sampe tonga borngin. Sai holan poda do lilian natuatua. Molo marcerita iba adong na humurang, ndang songon i amang. Sai songon i do. Jadi songon i ma di ho amang. Sai anggiat ma huingot hami angka podam na denggan i, gabe dalan ni bohal ni ngolu nami be dohot saluhutna angka pomparanmon. Jolo ni na jolo ma ho. Selamat jalan ma amang menuju Bapak di sorga. Hipas ma hami saluhutna pomparanmu di pudian. Jadi sasongon perpisahan tu natuatua on, marende hita saja. Amang parmusik nami. Buat hamu 383 ayat 4 amang kan. Molo patihon ho muse di ahu, ingot ma na di surgo i do. Molo